Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Merry Christmas pu kekayu ngan. Merry Christmas pu, Among. Mapalyaring kareng anggang Paskung delanan tamu keng panaun tamu, metung ini kareng Paskung e tamu akalingwan. E ya ordinaryu kalupa da ring dati. Kanita balu tamu ing gawan tamu. Madakal tamu Christmas party. Madakal tamu pupuntalan. Meg-announce ya ing gobernador tamu, napun nung e ku magkamali, keng buung probinsya ning Pampanga, e la pwedeng luluwal. Ma-restrict tamu king kekatang movement, ne? Siyempre, deng kanitang manyiklod, deng manyiklod, mayantala la. Masakit manyiklod na ka mu, ma-checkpoint ka pa, ne? Anya pin pu, aliwa yang aliwa ing Pasku ngeni. Maswelu naman mu reng tegawan ampong ninung ampong ninang. Atin lang checkpoint. Protektadu na. E da la puntalan deng ninung ninang. Metung pa pu ing medyu mebawas kanyan, deng balikbayan. Balu ku pu, keti king Sapang Batu, ketang parokya, dakal ra makayabroad, di ba? At menasa, mumuli la, panaun ning Pasku, ampong bayung banua. Keng panaun a ini, meyantala la naman deng mumuling balikbayan. Uling mas marakal la COVID karin, lalu na Amerika, agyang keng Europa. Nung malang datang a balikbayan, ba, ala mu namang pasalubung, mebaus la reng chocolate, ampo retang ayuda ibat king Amerika. Makanyan mu naman pu, deng kekatamung malls, kanitang minuna, istung makanyan na, mag-extend la neng bengi anggang alas 11, neng kaya anggang alas 12. O ngeni baligtad, manyara lang mas maranun. Abalitan ku kareng restaurant keti, yang keng Clark, alas 6 pa mu ning sisilim, manyara na la. Samantalang kanita, kanta la pa magumpisa at mamuklat. Karagul na pu pamialiwaan ing kekatamung Pasku ngeni. Siguru ngeni mu itang banuang e ko mi-Christmas party face to face. Itang paunakan ku atin lang Christmas party online. E ya meg-attend ni Obet. E na ta feel itang makipag-party ya, makalukluk ya keng lamesa yan dili na. Ne, balamu itang alang ating kulang, ating kulang. Anya pin pu keng bie tamu ngeni, apansin ke pu, atin kung abasa nandin. It is an article about a statistics, SWS ya pu ne pu. Kaya pu ngana, ketang statistics, record low, 50% of adult Filipinos expect happy Christmas. Mababa la kanu reng mag-expect a masaya ing Pasku ngeni. Dati pu, 65, 80% na reng masaya ing Pasku. Ngeni, 50% la mu. At 15%, 1-5, sinabi da ngening Pasku, malungkut la. At around 35%, e da balu nung sabian da. E da balu nung masaya la o malungkut la. Balu kasi reng Pilipinu, masayahin la pu reng Pilipinu. Simple joys tamu mu. Pero ngening banua ngeni, balamu, mebawas ing tula tamu. Balamu, e na Paskung kalupa ning dati. Siguru kareng anak, dati tamung ating bayung imalan, bayung sapatos, o makananu nung milako ya obra i tatang, minuli yang ibat abroad, e ne makapagbalik, nung atin man sanang kulang, nung atin man sanang sobra, iuli nang tipun, e ta no pu sisiran, e ta no pu gagamitan. Save this money for the rainy days, ne pu? Uling pung keng Pasku ngeni, aliwa yang aliwa. Mas payak ang Pasko sa panahon natin. Ot sasabian ku pu ini, bali pu, siguru kelawe ku, kareng anggang Paskung abalu ku, siguru metung ini kareng pekamalapit a Pasku keng minunang Pasku. Ini pung Paskung 2020, malapit ya keng tutung Pasku. Nanu pu ing amanuan ku? Itang minunang Pasku, ala namang Christmas party. Kanitang minunang Pasku, ala naman pung manyaling dakal. Kanitang minunang Pasku, e man mangye, kakanta da pin yata, Silent Night, Holy Night. Kanitang minunang Pasku, alang dakal a dakal a dakal a bisita, anghel la ampong mapilan a magpastul. Kanitang minunang Pasku, i Maria, i Jose, at i Jesus ilang atyu. Ing pamilya, Emmanuel, ing Dios atyu ya king busal tamu. Misan pu meg-bless kung bale, o neng detang binless kung bale bayu lang kasal. Actually, aku naman mengasal karela. Kaybat ning mapilan a panaun, kinumbira da ku para bendisyunan ke ing bale da. Nyang ta pung bebendisyunan ke ing bale da, balamu ano karin e kanaku, they apologize. "Sorry pu, Father, sorry. Ing bale mi pu, ala ya pang masyadung gamit." Ita pu kasing bale da, tenyang lamesa, metung a lamesa, pipanganan, ampong aduang luklukan. Atin yang mapilan a pinggan, uling ila namang adua, ampong ala la mang sala. Itang karelang abias, atyu ya, asin, mayumu. Pero yapin na ita. Ampo itang pipagkeran da, ampong pilunan malan. Sabi ku karela, "E ko papa-sorry nung ditak ya pa laman ing bale yu. Enjoy yu ne ing bale yu, kabang ditak ya pa laman. Potang madakal ne kanyang dekorasyun, dakal ne palamuti, dakal ne gamit, dakal ne sabit-sabit, dakal ne kot pikabit-kabit, e mu ne alusakit ing bale. Makasalikut ne kareng dakal a gamit. You will not appreciate the space and the house that you have." Atin pung metung a Haponesa, Japanese ya pu. Ing lagyu na Marie Kondo, ne pu. I Marie Kondo, atin ya pung Netflix series, lawen ye pu keng Netflix. Marie Kondo, ne. I Marie Kondo pu, tuturu ya kareng bale-bale nung makananu me samasan ing bale mu. Lalu na Amerika, dakal a gamit-gamit, panyaluan, ing karelang gewa, seli, pilan nang banua, e da pabiklat itang pemanyali dang sale, ne? Makatambak, mangaskup la cabinet, masikla bale. Ing gawa na pung Marie Kondo, payaus de, sopa na la. Sopa na lang manyamasan bale. Ating masanting uling Haponesa ya, atin ya pa ritual, mangadila pa mu, kelibutan ding bale. Malambat, e mu misanan, balik-balikan na la reng pamilya. Mumuna, ing pamung metung a kwartu, kaduang kwartu, ing kusina, ing garahi, ing karela sala. At atin ya pung ritual, e na kabud lako-lako, ugse-ugse, ali pu. Pakua na ing metung a gamit, kaybat, kunyari, matigang mala na luma, makasabit ya. Talnan mu ne mu, ngana, does it bring joy? Does it bring sparkle to you, ngana. Nung makanyan, ngana, ilele me, gamitan me pasibayu. Pero potang telan meng metung a bage, kunyari mu, regalu de keka, luma ne, ginamit mu ne. Talnan me, ala na kang daramdaman, ngana, ilele mu ne. Magpasalamat na ka. Say thank you and then say goodbye, ngana. Anggang kabit mu kung metung a kaun, detang gamit a reta, kaybat ipamie mu na la. Kaybat turu na la pa, makananu la manuklip malan. Masalese, potang makoya, malinis. Bakit pu? Kasi king kelang bata, nana, nakatakarakal a kalakuti, bali ya pu ita. Nakatakarakal a makakabit keng bale, neng kaya tapansinan, e ta na kailangan. Bali pu, balamu makanyan ya naman ing Pasku, king kelang batan, banua-banua, kekatayang seselebran ing Pasku, banua-banua, for so many centuries, more than 2,000 years ago, ing Pasku, balik-balik taya, dakal ta dadagdag, dakal ta gagawan. Pero ngeni, sana keng misa tamu, balikan taya itang pekamumunang Pasku, the first Christmas. It is the original source. We come back from the very beginning, the most basic, minimum, reduced, na pin to the lowest term. Itang Jesus, mibait ya. Ing Anak ning Dios, mikatawan yang tau. Jesus, atyu ya keng busal tamu, Emmanuel. That is Christmas. Aliwa itang malan, Aliwa itang party. Aliwa man tang kekatamung suman, ampo retang ubi, ampo itang lulutu tamu. Makayabe pu ita. Pero sayang, nung magselebra tamu, akaliwan taya nung bakit ta gagawan iti. Misan pu atin kung ayalbe na sine, Indiana Jones yata, e ku masyadu siguradu, baka 1984, kalamat na na pu, ne? High school ku pa. Ing bida pu keni Harrison Ford, Indiana Jones, ing subtitle na The Raiders of the Lost Ark, ya. Pantunan de pu itang pekamaragul a Jewel of the Nile, pantunan de pu itang diamanting maragul. Anu karakal a lebanan, diksu la mengamate, diksu la mepanganubingan, anu karakal deng akalaban dang tribu. Tagalan lang tagalan. Anggang miras la pu ketang kuwebang papuntalan da, atin lang mapa. At saka keng kuweba, nakadalumdum. Diksu la naman mengamate, atin pang kumunuy. Nyanta pung ikit de itang pantunan dang Jewel of the Nile, balamu pu itang maragul yang diamante. Anu kasakit lub. Metung yang batung matsura. Metung yang batung marinat. Ane katsura, it has no form. Ala ya mang kasanting-santing. Nga da ring kayabe nang Indiana Jones, "Is this what we died for? Is this what we came for?" At itang kayabe mengamate, iyan mu ing pupuntalan tamu, batu yang marinat, batu yang alang uges, katsura na, nga da. Makota na, nga. O neng Indiana Jones, "Wait," ngana pu, e ku pa mamako. Kiskusan ne pu. Makapal ne pala alikabuk. Madakal ne pala dinat. Dakal nang mituglung a filth, ne? Penguskusan ne. Kaya pemukpuk ne makanyan. Mengatibag itang marnat. E manabe talaga ketang diamante. O nyantang mibuklat ya ing diamante, milinto ing metung nang parti. Sinlag ya, kasala na. Sinlag ya itang diamante, kalagu na. Aba, keng palang kelang bata ning panaun, karakal nang mituglung, mituglung, mipekat, mipekat, e man talaga kayabe ning diamante. Nyantang ikit de, yapin ya ing panintunan tamu. Kapatad, makanyan ya ing Pasku. Neng kaitang kakalungkutan tamu, e ne man talaga kayabe keng Pasku. It's only an addition to what is really essential. Anya ngeni, agyang simple ya ing Pasku tamu, agyang mas payak ya, agyang atyu tamu mu keng bale. Kapatad, salamat king Dios, potang penamdaman yu, atyu ya Jesus, mibait king busal yu, king pamilya tamu. Potang mikakapag-asa tamu keng kapanayan, antimo reta sinimbang 9 a ganing aldo, migigising maranun alas 4, alas 4:30, 9 a ganing aldong misa, dawn masses, abe-abe tamu keni, makanyan ya ing bie ning tau. Keng libutan ning dalumdum, abe-abe tang manaya, magdala tang sala king kasalpantayanan at king kekatang pag-asa, at king kekatang papasyag, mibait ya ing Dios king busal tamu. Mibait ya keng pamilya yu, keng bale yu, king baryu tamu keti king Sapang Batu, king pisamban tamu keti king Banal Krus. At potang makanyan, kapatad, e ta masambut keng dalumdum, king nanumang kapagsubukan pang daratang. Panalangin tamu pu ing Paskung iti, denan na katang sikanan lub. Agyang daratang pang kapagsubukan, ala pa pu ing vaccine kekatamu, makasadya tang manaya, patiently, in times of hope. Hanapin pu, we may have less parties, but we have more relationship. We may have less travels, but we are more present. We may have less purchases, but we have more value. We may have less things, but we are more spiritual. Iti pu ing mayap balita, iti ing kekatang pagselebran, ing Pasku tamu mas malapit king tune minunang Pasku. Merry Christmas pu kekongan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.